Yang kita perlukan adalah di dalam pegangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dunia maupun akhirat. Terdinding semuanya sesuatu itu dikarenakan dosa-dosa kita. Sebagai ulangan dan contoh, orang yang menuntut ilmu, menghendaki dapat ilmu, maka dia selama berdosa, terdinding dari yang dituntutnya itu, tidak akan mendapat akan yang dituntutnya, yaitu ilmu. Oleh sebab itu, di antara akibat-akibat dosa, hirmanul ilmi, ditegah mendapat ilmu. Seorang ulama di zaman dahulu menghafal, maka cepat hafal, akan tetapi hilang hafalannya lebih cepat lagi daripada menghafal. Kemudian dia lapor kepada syekh, kepada gurunya, "Hai guruku, apakah penyebabnya hafalanku ini cepat hilang?" Hafalan itu ingatan. Hilang ingatan. Kalau urang itu mahapal kalimat Allah, itu hilang hafalannya. Jadi gantinya lupa. Kalau urang hafal Quran, gantinya kada ingat lagi. Maka dijawab oleh gurunya, "Tinggalkan olehmu akan segala dosa. Dan ketahuilah bahwa ilmu itu adalah nur daripada Allah. Tidak diberikannya kepada orang yang berdosa." Jadi kita kalau tidak mau bertaubat atawa memundurkan waktunya bertaubat, maka selama belum taubat, kasian. Ilmu tidak mendapat. Orang yang menuntut harta berusaha, tidak akan hasil usahanya mencari kekayaan, kecukupan, tapi hasilnya sebaliknya. Apa sebabnya? Dosa. Kasian. Modal ditambah habis. Tambah lagi modal habis. Akhirnya modalnya berhutang. Habis lagi, balum dibayar hutang. Berhutang lagi. Ada yang masih mau menghutang, tapi dengan jalan riba, yaitu rentan atau bunga, karena tapalipit atau terpaksa dia berhutang untuk mencari modal walaupun ada bunganya. Ternyata akhirnya tidak ada hasil, bahkan menambah sakit pikiran untuk membayar hutang dan bunga-bunga hutang itu. Kalau seseorang pajabat mengerja dosa, tujuannya supaya orang-orang yang di bawah jabatannya tetap cinta sayang kepadanya. sehingga dia melaksanakan perintah tidak ada halangan rintangan. Asal sudah berkata, semua bawahannya melaksanakan. Tapi kalau pemerintah berdosa, maka orang yang di bawah pemerintahannya seakan-akan tidak mendengar perintahnya, bahkan berani mendemo, menentang kepada atasannya. Itu keterangan penjelasan dari akibat perbuatan dosa. Seorang ayah tidak ditaati oleh anak-anaknya, seorang suami tidak ditaati oleh istrinya, seorang guru tidak ditaati oleh murid-muridnya, adalah penyebabnya dosa. Seorang yang membaca doa tidak dikabulkan doanya, padahal dia menghajatkan kabul, akibat dari dosa. Seorang ahli ibadah menghajatkan ibadahnya diberi pahala, maka tidak diterima, apalagi diberi pahala. Semua adalah dosa. Dosa-dosa itu kada bisa kita meninggalkan selama belum mengetahui. Oleh sebab itu, sudah dibicarakan dosa-dosa di anggota masing-masing sampai kepada anggota seluruh badan, supaya kita tahu dan memeriksa diri kita dari yang demikian. Kemudian, dosa-dosa kecil itu bisa menjadi dosa besar disebabkan enam perkara. Di antaranya, orang alim, tuan guru, apabila mengerja dosa, menjadi dosa kecil itu besar. Karena guru ada nang umpat, nang mengikut di belakang, yaitu idolanya, nang mencintainya. Jadi, keringkasan, orang yang jadi guru tidak ada dosa kecil. Semuanya dosa sidin adalah ganal, karena ada nang menurut lawan sidin. Tatapi apabila guru itu mengerja ibadah, maka papalingannya nang tadi, pahalanya lebih besar jua daripada orang yang lain. Karena Tuhan adil. Jadi, kalau dalam hadis, "Man sanna sunnatan sayyi'atan," ila akhiril hadis, yang artinya kurang lebih, siapa yang memulai pekerjaan yang jahat, lalu ada yang mengikut, maka dosa dia tetap. Maka seperti dosa-dosa orang yang mengikutinya, maka diserahkan pula kepada nang asal memperbuat itu. Balikannya, seorang yang berbuat kebaikan, dia dapat pahala kebaikannya. Ada yang mengikuti, maka pahala orang yang mengikuti tetap Allah membikinkan pahala sebagaimana pahala yang diberikan kepada orang yang mengikuti kebaikan tadi, maka diserahkan kepada yang asal memulai kebaikan itu. Jadi, kalau seorang guru memperbuat satu dosa, dosanya jadi besar, walaupun asalnya kecil, karena dia ada pengikut. Kemudian guru itu memperbuat kebaikan 10, yang mengikut banyak jua, berarti menang. Menang baujung. Kalau kita membayangkan menuntut ilmu itu sangat berat. Pertama, duduk. Tidak ada olahraga, duduk. Nang kebiasaannya penyakit ginjal, gangguan ginjal karena banyak duduk. Kemudian ditambah lagi dengan penyakit jantung dan paru-paru karena kebanyakan berpikir, memikirkan yang dikaji itu, yang dituntut itu. Jadi terporsir pikirannya itu kepada nang dituntutnya itu. Apalagi kalau kaburu nafsu, tidak bisa membagi waktu istirahat. Maksud istirahat di sini tidur dan makan minum tidak teratur. Maksud tidak teratur, waktunya dan yang dimakan dan yang diminum itu. Sangat berat orang yang menuntut ilmu ini. Kemudian memakai ongkos, kemudian terpisah lagi dengan kulawarga, apalagi jauh. Kalau hasilnya tidak didapat akibat dosa, berapa ruginya? Ini supaya mendorong pikiran kita cepat melaksanakan fardu ain, yaitu taubat. Supaya yang menuntut ilmu mendapat ilmu. Demikian yang mencari harta dapat, yang jadi pejabat dikasihi bawahannya, yang menjadi suami dikasihi istrinya, yang menjadi abah dikasihi anak buahnya, yang menjadi guru disayangi muridnya, sampai kepada yang mencari ikan disayangi oleh ikan. Kaluncatan iwak babuat ka dalam buat jukung. Kada nang tabalik dah. Sudah pakoleh iwak, imung, malikit rokok. Sekalinya angin batiup. Rokoknya tagugur, kikisannya gugur, jukungnya karam, iwak habis, bakunyung kada bisa, takarubut musibah. Kenapa jadi kaya ini? Dosa. Napa lamun bah bangun guring langsung mananjak jukung. Ih, siku kada dibasuh. Coba kalau kita memeriksa nih, kenapa jadi menuntut ilmu kada mau paham? Kenapa jadi hafalan hilang? Apalagi kada mau hafal. Tuh, banar hafal kada mau. Urang cepat banar hafal, saurang tabulik-bulik kada mau hafal. Ada jua nang hafal sudah Quran, sakalinya sabigi-bigi kada ingat lagi. Dahulu aku ja Alfiah tu hafal. Wahini aku ja sabait kada hafal lagi. Nah, dahulu Idhahul Mubham hafal. Wahini kada lagi. Dahulu Jauharatut Tauhid hafal. Wahini kada lagi. Kenapa jadi hilangan tu nah? Dosa. Dahulu aku nyaman banar jar. Apabilanya sabulan dapat kiriman, wesel duit. Iwak karing, baras, nyiur, kelapa. Di hadapan sekolahan tu nah, batulis, ini Utuh Naning. Maambil aja lagi motor bis tu singgah di hadapan sekolahan. Weselnya batulis Utuh Naning. Di bujur kelapa, nyiur tadi lawan iwak karing lawan gula habang, Utuh Naning. Mambawa aja ka asrama lagi. Nang wayahini kanapa jadi nyiurnya kada datang, iwak karingnya bukah? Nang mangirimi kadada lagi, maka diri sudah tuha, bacari kada kawa. Aturannya nang tuha sudah rukuh nini, duit itu baelang ka rumah. Assalamualaikum, ujar duit. Ulun disuruh nah maelangi pian, Ka ai. Sebab pian kaka urang tuha, ulun ni ading. Jadi ading baelang kah, Kaka? Nyawa siapa? Ulun anu 10 juta. Ngaran ulun 10 juta. Datang ading maelangi kakanya. Lamun sudah tuha ini, garing pulang, duit kadada. Ya Allah. Apalagi garingnya sarumahan pulang tuli. Ngalih banar diurus ni. Ni ulangan nah, bagi urang nang hanyar mendatang hari ini. Nya datang hari-hari tu balain-balain urangnya. Nang sudah tatap, nang mandangar bunyi rami umpat. Jadi supaya adil, nah ini khusus bagi nang hanyar datang hari ini, umum bagi nang sudah. Ijazahnya hadang dulu mencariakan sanadnya. Ini kisah urang tuli sarumahan. Gawiannya bajual kambing. Hari ujan, datang urang. Umpat banaung di teres sidin. Ujar nang banaung, "Julak, Julak, ulun umpat banaung di teres pian." Sidin tuli julaknya. "Hari ini unda kada bajual kambing, nang hirang, nang putih, nang kuning kada bajual." Nah, taguh pang nih, jar nang banaung. Bulik ya nang banaung tuh. Pina taceleng-celeng mata sidin. Lalu makanan, lu manggawi lawan bini, bininya tuli jua. "Umanya, umanya, tadi ada urangnya datang nak nukar kambing, jarku kada bajualan hari ini." "Nini, ulun nia dilamar urang, ujar uma." Hah? Nang nininya tuli jua. "Tahu ai," jar nininya, "unda sadau tuha ni terserah nang anum-anum aja, diurus kah kada kah, diharagu kah kada kah, dibari makani kah kada kah, diongkosi kah kada kah," ujar pulang. Ngalih banar kalau sudah tuli ini. Ayo, mun dosa di talinga, lagum tuli. Dosa di mata, lagum tapacul matanya. Ayo. Dosa di burung. Tuh ka burung. Pisang. Tarung kabarnya. Tang ada bangkak ja pisang. Ayo. Pisang bangkak, apang badosa di situ. Mun saban malam, saban hari dikocok. Dosa kalo? Dosa kalo semalam. Allah mangutuk urang nang mangawini tangannya. Tangan diulah laki, tangan diulah bini. Nah, yuk, kalau pina bangkak. Nya biasa dosa di mana, di situ jua. Di situ jua, Tuhan tu adil. Bila dosa di mata, di mata jua siksaannya. Muntung mintu jua, dosa di muntung, hati-hati. Kalau pina kada bapander lagi, bagus gigi, bagus muntung, bagus bibir. Nang ujar Guru Hudari itu bibir seksi. Tapi kalau kawa bapander, asalnya ya Allah, kada tahu lagi ya. Bapander nang kaya Arab. Wayahini kadada suara lagi. Dosa di muntung, lagum diambil Tuhan suaranya, kadada timbul suara lagi. Apa habar? Bini nang asalnya manyambut pabila datang di rumah disambutnya dari bini. Ini imbahnya datang dikantutinya. Kaya apa sakitnya hati? Anak nang sudah-sudah nitu nah mamiciki, mauruti, mangipasi, nang wayahini ya Allah, maiji-iji. Kaya apa sakitnya hati? Yuk. Diri tuha sudah, bini kada mahormat, anak kada mahormat, duit bajauhan, nang kaya apa? Dosa samunyaannya. Pajabat pulang, karena dosanya baluman bangun guring sudah diampihi urang. Guring baluman bangun sudah diampihi urang. Jadi imbahnya bangun bingung. Ampih ka unda jar. Kada gagampangan pian. Urang bakas di atas puhun gugur. Kada gampang mandabuk. Dosa. Jadi mun kita mandangar Jumat lah, "Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atih, fattaqullaha la'allakum turhamun." Menangis hati kita. Aku wasiatkan diriku dan kamu barataan supaya kita mengerjakan suruh Allah, menjauhi larangannya. Tahu jua kah nang samasjidan ini, nang dosa-dosa dilarang Tuhan tu tahu jua kah? Dosa di mata, di talinga, di muntung, dosa di tangan, di batis, di parut, dosa di kamaluan, dosa di hati, tahu jua kah? Khatib nang mambaca ittaqullah tu tahu jua kah? Lamun manyuruh urang ittaqullah, sorang balum takwa, napa ngarannya nitu, pahala kah dosa kah? Rasikunya ittaqullah luar biasa. Di antaranya lagi handak banar bakarubutan rami-rami. Limbahnya datang handak bakarubut, bajauhan urang, tatinggal seorang diri. Nyamanlah. Artinya urang balisah bakumpul sorong. Jadi urang kada mau bakarubut sorong. Balisah urang. Sabaliknya, apabila kita sudah dibari Tuhan taubat, urang nang balisah handak badapat kita, tapi kita sibuk mahadap Allah nang mambari taubat. Karena taubat itu barian Allah. Walaupun kita berusaha, namun usaha itu adalah wallah khalaqakum wa ma ta'malun jua. Diulangi, kalau kita berdosa kada bertobat, handak bakumpul lawan urang, urang manjauh. Tapi kalau kita dibari Tuhan taubat, urang handak bakarubut kita, kita sibuk mahadap Tuhan nang mambari taubat. Jadi urang aja nang repot, sorong lawan Tuhan asik. Di sinilah duduknya perkataan guru-guru kita diambil dari kitab-kitab agama nang sahih, yaitu min alamatil iflas al isti'nas binnas. Tandanya urang bangkrut di akhirat, yaitu kada kawa manyandiri, katuju bakumpul-kumpul, tidak ada waktu tanpa bakumpul. Itu tanda rugi, tanda iflas, tanda apa? Bangkrut. Tuhan memberi taubat lawan kita, kenapa kada dihadapi? Manusia nang kada mambari napa-napa, kenapa jadi siang malam dikarumbuti? Mahadap nang kada berbuat baik lawan kita, meninggalkan nang senantiasa berbuat baik lawan kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini banting setir hati. Aku hidup sudah berapa tahun, mahadap makhluk berapa tahun, mahadap Allah berapa bulan. Diperhitungkan. Urang mamandang, kita manyandang. Rasulullah bersabda, "Li waqtun la yasa'ani fihi ghairu rabbi," au kama qal. Aku ada bisi waktu tertentu nang kada bulih urang lain mangganggu gugat. Hanya Tuhan aja lawan aku. Sejarah guru-guru kita. Semua di akhir umur beliau adalah meninggalkan masyarakat. Itu sejarah. Sayyid Amin Qutbi berapa tahun? Ma yasyufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Kada melihat manusia sikung-ikung lagi dan kada maajar lagi, melainkan di rumah aja. Berapa tahun? Allah yarham Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf Garsek. Berapa tahun puluhnya, berapa puluh tahunnya di dalam kamar sendirian. Sehingga Habib Ali Sohibil Maulid menyuruh muridnya yang bernama Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, nang kuburnya di Ampil Kubah. Datang ke Indonesia di Surabaya, lalu sidin di Surabaya aja. Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, murid oleh Habib Ali nang Siwun, nang mangarang Maulid Simtud Duror. Maka dengan izin Allah, Habib Muhammad bin Idrus masuk ke kamar khalwatnya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf, menyuruh Habib Abu Bakar keluar dari kamarnya. Jangan di kamar khalwat lagi, keluar. Syahidnya berapa puluh tahun meninggalkan kulawarga, jiran, dan masyarakat karena menyukuri nikmat Allah, karena mambulatakan tawajuh kepada Allah. Muha kita sebagai bukti hati. Kalau hati mahadap ke hadapan, muha mahadap ke hadapan, mustahil mahadap ke belakang. Bujurkah? Bujurkah? Kalau mahadap ke belakang, mustahil mahadap ke hadapan. Begitulah hati. Kalau mahadap kepada Allah, musti membelakangi nang lain dari Allah. Berapa umur kita sudah? Sekarang pikiran hati kita ke mana mahadapnya? Dihitung-hitung. Apalagi kita ini termasuk urang sugih, nang dibari Tuhan banyak duit. Pabila mahadap nang manyugihakan itu, pabila? Apalagi kita diandak manjadi pangkat nang tinggi. Pabila handak mahadap nang mambari tinggi pangkat itu? Apalagi kita dibari Allah Ta'ala banyak bisi anak. Pabila handak mahadap nang mambari anak sajurut nitu? Apalagi dibari Tuhan kasehatan, pabila handak mahadap nang mambari kasehatan, nang kada pernah garing lalu-lalu, sampai umur 60, 70, kadada panyakit napa-napa. Ujar paurutan kadada angin. Ni angin ajal, hinak. Ujar dokter kadada panyakit napa-napa, paru-parunya, nah, jantung, nah, lipar, nah, ucus, nah, ginjal, nah, mata, nah, talinga, nah, kuping, nah, darah normal, kolesterol normal, kalsium normal, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kadada sama sekali napa-napanya. Keadaan sehat jua pulang. Handak guring, langsung mangaruh. Hanyar ka muhara lawang, datang sudah duit urang maanjuri. Pabila handak tawajuh kepada Allah, mahadap Tuhan pabila, dengan mambalakangi nang lain dari Tuhan itu pabila. Apalagi jadi guru, panuhanya pulang di kampung, di daerah. Jangan mauluakan urang-urang nang lain, mambalakangi Allah. Kita handaklah manjadi contoh supaya urang lain mahadap Allah. Jangan manjadi contoh urang lain mambalakangi Allah. Kacawali kita darurat, tarpaksa, maka baru kita kaluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Hadza zamanus sukut wa luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan kaluar rumah, kacawali darurat. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gersek tadi, tatkala sidin kaluar dari kamar manuju masjid hari Jumat, sampai ka hadapan pintu masjid di Gersek, sidin balik. Bulik ka rumah, ditanya oleh kawan sidin, "Kanapa ai Habib jadi bulik?" Ujar sidin, "Nang di masjid itu urangnya kada cukup 20, sedangkan sumbahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20." Ujar nang batakun, maka hibak sampai kaluar-luar, itu kambing samunyaan, palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa nang bujur? Nang salah mamadahakan sidin munafik, kada sumbahyang Jumat. Padahal sidin malihat dengan hakikat sidin bahwasanya nang disuruh sumbahyang Jumat manusia. Tapi kalu kambing, asa kadada pang dalam kitab Guru Usup lah kambing wajib sumbahyang Jumat. Lamun hatib pang bini-bini Guru Usup, nang mandangari lalakian, macam apa Jumatnya? Sasudah sidin garing, urang banyak baelangan, lalu manakunakan lawan Habib Abu Bakar, "Siapa ganti pian?" Ujar sidin, "Ada." Badiam. "Siapa pun?" "Ada." "Siapa pun?" "Ada." Akhirnya tungkat sidin ni nah diambil sidin, dihamputakan sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Katapang Kecil, Surabaya. Mbah disambut, dicium nang bakas dipingkuti ini nah. Ujar Habib Abu Bakar, "Gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus, Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi." Langsung Habib Muhammad gantinya khalifahnya. Habib Abu Bakar itu nang apa? Nah, bin Muhammad Assegaf Garsek. Tsumma man halla Garsek hu syabihus sahabah. Habib Abu Bakar nang di Garsek itu mulhaq bis sahabah. Dibukaakan hijab setiap waktu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Haji Sufyan, anak Tuan Guru Haji Salman Jalil, pernah bedapat dan bersalaman lawan Habib Abu Bakar ini. Jadi tuba liman ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani. Perlu, urang-urang dahulu tu perlu banar malihat, mata nang dua bigi ni malihat lawan wajahnya urang soleh. Nang urang soleh itu tadi sudah dibukakan hijab malihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tadi benar. Kalau ada nang di hatinya masih ragu-ragu lawan nang menyampaikan hadis ini, tolong badiam-diam aja. Memang ini hadis nang manyampaiakannya urang badosa. Jadi kalu urang kada katuju lawan nang manyampaiakan hadis, lalu macam-macam masalah hadis diumpatakannya. Inna lillahi rijalan man nadhara ilaihim nadhratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Allah Ta'ala mempunyai babarapa hamba. Siapa memandang dengan mata kepada hamba-hamba Allah itu, sakali aja memandang seumur hidup, niscaya ia beruntung seumuran, tidak ada lagi disertai binasa dan cilaka. Kemudian Habib Abu Bakar Garsek tadi, sesudah maunjuk tungkatnya dipegang oleh Habib Muhammad bin Idrus, Katapang Kecil yang disebut Habib Inion, seluruh badan sidin itu nang kelihatan kan batis sidin lawan tangan lawan muha lawan panggulu nang kaya lampion putih nyar. Habib Nion. Anak sidin pertama Husin meninggal di Garsek. Rancak datang ke Martapura, meninggal. Nomor dua anak sidin Abdurrahman masih hidup di Surabaya jua, basubarangan rumah lawan almarhum. Nomor tiga Syekh Ading Abdurrahman masih ada dan rancak jua datang ke Sekumpul sini. Nang banyak datang duduk mintu aja nih. Kada bisa babunyi. Waladul asad la yakunu illa asadan. Biasanya kalau macan, anaknya biasanya kada mau kucing. Betul. Inna sirral aba'i la syakka yu'tahul banuna bil jiddi fis salihati. Bahwa rahasia-rahasia dari Allah kada ragu-ragu lagi akan diwaris anak cucunya yang beramal soleh. Kalau anak cucunya amal kada soleh, maka inya mahjub, kada dapat waris. Kamudian, Habib Abu Bakar waktu malam Jumat maulud di sana. Lalu sidin bapander, "Apabila aku habis umur, anjurakan kena mulai di rumah ka kubur sambil mamukul tarbang." Lalu ada nang batakun, "Kanapa pun maka mati? Kamatian ni kamatian, maanjur mayat batarbang kanapa?" Ujar sidin Habib Abdul Qadir Assegaf jua nang sudah dikubur nah, nang sudah dikubur, bapasan Abu Bakar, lamun nyawa kena mandatangi unda, tolong bawaakan tarbang, pukulakan, unda dandaman lawan suara tarbang, lawas banar kada mandangar tarbang. Nah, mun urang ni lah kada katuju lawan nang manyampaiakan kesah nini nah, didustakannya. Inya apabila sudah hati kada katuju, napanya aja sudah kada manarima lagi. Tapi kalu hati katuju, iya nang ujar istilah tuh, pabila cinta sudah hidup, maka banyu katiak rasa satrup. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun, kama anna ainas sukhti tubdil masawiyah. Kamudian, pas malam Jumat baca maulid, rahat asrakal pukul tarbang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulang ka rahmatullah Habib Abu Bakar. Malam ini malam apa? Malam ini malam apa? Nah. Kamudian dilaksanakan, tarbang dipukul sambil mayat dibawa dari rumah ka kubur. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji. Tang ketetang, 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 ketetang. Ya Rasulullah, sambil menangisan urang maanjur tu. Gantinya Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Macam apa riwayat Habib Muhammad? Satiap hari Minggu di dalam masa kurang lebih 8 tahun, bajalan batis mulai di Surabaya ka Gresik. Coba bayangkan, dari Surabaya ka Gresik bajalan batis, limbah panat singgah dulu. Sampai kepada Habib Abu Bakar, apa gawian? Mamiciki. Nah, miciki lawan Habib Abu Bakar. Lamun dipanderi sidin mandangari, mun Habib Abu Bakarnya kada bapander sunyi. Kalu pang datang handak mamanderi, kada. Datang itu handak maambil berkat, bukan datang handak bacaramah. Nya ada jua urang nang baelang kaya urang soleh tu. Inya nang omong, inya nang babicara. Ha, itu ngarannya bahlul. Bahlul. Bahlul maknanya bungul. Nya apabila Arab tah, inti bahlul, inya bungul tah. Jadi ada kisah urang Arab bapander lawan Cina. Ujar Arab, inti bahlul. Ujar Cina lawan kawalnya, napa garang arti bahlul nitu? Ujar kawalnya mambunguli, arti bahlul tu sugih. Jadi si Cina mambalas, kalau begitu, ujar Cina, enti, hai Arab, lebih bahlul daripada ana. Sabab enti banyak toko-toko kain punya. Nah, itu. Habib Muhammad bin Husin Al-Aidarus, gantinya. Ringkasnya, kita ringkasakan aja Habib Muhammad bin Husin ini. Sidin itu pernah satu kali hari Jumat. Bukan hari Jumat. Satu kali duduk di hadapan rumah sidin itu ada kursi. Duduk sidin. Kemudian berpikir di dalam duduk ini bahwa setiap 40 dari umat Islam bakumpul, di situ ada nang menjadi waliullah saikung, nang mustajabud dakwah saikung. Nah, sidin memikirakan siapa satu dari 40 ini, siapa urangnya. Sakalinya ada urang bajualan kacang, bajual kacang bagulendeng tu nah, berombongan tu, berombong, berombong jual kacang, teng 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 teng, kacang kacang kacang. Lalu singgah ka wadah Habib tadi. Habib Muhammad, ana wahad min arba'in. Lalu inya menunjul pulang gulendeng. Kan di hati Habib, siapa urang nang satu dari 40? Sakalinya nang bajual kacang ini malapas rombongnya. Bib, ulun Bib ya satu di antara nang 40. Baik, bajual kacang pulangnya, coba ikam. Nah, itu jadi kita nih itu pang tadi. Nah, nya urang wali itu ada ampat. Ada nang sidin kada tahu diri sidin wali, tapi urang tahu sidin wali. Jadi urang berataan kada nang waninya maitirat sidin, takutan mati kada baiman. Nang kadua, urang kada tahu sidin wali, dianggap urang manusia biasa aja. Sidin tahu nang sidin diangkat jadi wali, sidin nang maampuni, mamaapi kasalahan urang. Salamat jua. Nang katiga, sidin tahu urang wali, urang tahu jua, ini nang nyaman banar. Sidin mangasihi, urang manyayangi. Rami banar ini. Nang kaampat, sidin kada tahu, urang kada tahu. Jadi sidin bisa sarikan, urang maulah sarik. Ini nang babahaya. Oleh sebab itu Guru Usup kada wani panyarikan. Busiah Guru Usup wali. Apa rasanya Guru Usup? Nginum banyu dulu Guru Usup. Nah, itu pang. Sebab apabila wali Allah Ta'ala nih hatinya itu marah, urang nang dimarahinya tu iman malacung. Sudah kada ada imannya lagi. Bahaya. Napa lah handak banar manahani marah, urang ini maulah supaya sidin marah. Kada kawa tahan lagi, kada kawa dibendung lagi. Masing-masing menyuruh sidin sarik. Kasidahnya yaitu nah, Syailillah yal aidarusi, syailillah syamsi sumusi, syailillah muhayyan nufusi, al-madad yal aidarusi. Ya habibi ya Muhammad bin Husainil Fakhril Amjad. Ya Muhammad bin Husain, ya tadi. Fakhril Amjad. Nuruhu fil kauni ammad, al-madad yal aidarusi. Nah, kanapa kita jadi kada tahu lawan wali Allah Ta'ala? Padahal wali Allah Ta'ala tu jelas saja. Quran mamadahakan tandanya, hadis mamadahakan tandanya. Kanapa kita masih kada malihat haja? Nah, kalu Quran mamadahakan, alladzina amanu, urangnya baiman, wa kanu yattaqun, urangnya takwa, lahumul busyra, urangnya mimpi bagus-bagus, fil hayatid dunya, di dunia, wa fil akhirah. Sebelumnya itu lagi, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kadada takutan selain Allah, kada sakit hati urangnya. Sakit hati itu kadada, takutan lawan Tuhan aja. Quran mamadahakan ada tanda-tanda wali itu. Nah, hadis mamadahakan pulang, apabila Tuhan cinta lawan hambanya, maka Tuhan memanggil Jibril, "Hai Jibril, aku cinta lawan si anu, ikam cintai akan dia." Maka Jibril mencintai si anu itu. Kamudian Jibril mahabarakan lawan malaikat nang di langit barataan, "Hai malaikat nang di langit barataan, bahwa Allah cinta akan si anu manusia. Aku disuruh mencintai, maka aku cinta akan dia karena menurut Allah. Kamu, aku suruh cinta lawan si anu tu." Maka samunyaan malaikat mencintai urang itu. Padahalnya manusia ya. Dikenal oleh urang di atas langit. Ma'lumun fis sama. Tapi majhulun fil ardi. Ajaib, urang-urang nang di bumi ini banyak nang kada tahu. Ada lagi, tsumma yudha'u lahul qabul fil ardi. Ada fil ma'i. Kamudian Allah Ta'ala maandaki qabul di muka bumi ini. Macam-macam, ya. Qabul artinya diterima urang, dikasihi urang. Ayat Quran lagi ada. Barang siapa beriman, beramal soleh, maka Allah Ta'ala menjadikan di hati orang-orang cinta kepadanya. Sayaj'alu lahumur rahman wudda. Banyak urang nang katuju, banyak urang nang katujuan sayang lawan sidin. Kanapa kita ini masih haja lagi ragu-ragu lawan urang nang sudah jelas tetalnya itu? Kanapa jadi masih ragu-ragu? Hajin iya jua sako. Karena kita badosa. Hadis menunjukkan mukmin. Ulun nih lawan Guru Usuf, ulun cermin bagi Guru Usuf. Guru Usuf cermin bagi ulun. Jadi kalau ulun melihat di badan Guru Usuf ini bagus, berarti ulun nang bagus. Pahamlah? Apabila Guru Usuf melihat nang bagus-bagus di awak ulun, berarti Guru Usufnya nang bagus. Sebab ceramin. Coba lamun kita baceramin, di ceramin tu ada misalnya tahi lalat, nang batahi lalat tu ceramin kah kita? Hah? Nah, jadi selama kita melihat aibnya urang, menunjukakan dengan dalil nang hadis sahih ini bahwa kita nang aib itu, bukan si ceramin. Jadi kalau urang telah melihat aib seseorang, berarti menurut hadis ini itu aib si nang melihat, bukan si nang dilihat. Lamun tahu di hadis ini, lamun kada tahu di hadis ini, unda kasyaf melihat aib urang. Unda wali, wali tumbal. Al-mu'min mir'atun lil mu'min. Ini biasa bahayanya urang-urang nang suluk. Urang nang suluk itu dalam kamar, sesuai seperti anjuran Nabi, biasanya melewati makam kasyaf hissi. Artinya dibukaakan alam, melihat alam, baik nang di hati urang, nang disambunyiakan urang, itu dibukaakan. Lalu ngarannya kasyaf hissi. Nah, di sini bisa melihat nang kada baik. Itu menunjukakan menurut hadis ini, inya nang masih balum baik. Lamun inya sudah bersih, ini ada hubungannya dengan nang akan kita bicarakan taubat tadi. Kalau urang sudah taubat, bersih, nang dilihatnya itu semunyaan nang bersih dia. Nah, ini sebagai kena bukti taubat nang diterima. Bukti taubat nang diterima kada melihat lagi akan nang kada baik. Nang dilihatnya nang baik aja. Pabila melihat nang baik aja, nang digawinya tentu nang baik aja. Manusia pabila melihat nang baik, kerjaannya musti nang baik. Nang jadi mangarja nang jahat, kalau melihat nang jahat itu. Dari mana datangnya cinta? Dari mata jatuh ke hati. Betul? Hukumnya taubat daripada dosa adalah fardu ain. Arti dosa, sesuatu yang mendinding kita dari Allah. Adapun waktunya taubat itu fauran, sigra, yakni aqba iqtirafiha, limbah mangarja dosa langsung, jangan bakena-kena. Ala kulli mukallafin, atas urang nang balig berakal. Arti taubat itu pertama, menyesal hati atas perbuatan dosa itu. Menyesal. Menyesal. Jaka urang telah bagawi atau memakan riba atawa korupsi atawa manapal atau menerima tapal sogok dan sebagainya. Inya itu menyesal. Menyesal. Nang kaya apa urang menyesal? Yaitu sakit hati. Jadi lamun balum sakit hati, itu balum menyesal. Umpama seseorang laki tah kada kawa manapakahi bininya, lalu inya menyesal, sakit hati si laki, kada kawa manapakahi bini. Lalu mencita-cita di hatinya, kada handak lagi nang kaya ini. Lalu bausaha, baikhtiar untuk manapakahi bini. Minta tah. Jelas aja kah? Nomor dua, meninggalkan segala dosa yang digawinya itu. Tadi menyesal, sakit hati. Nang kadua, malapas, maninggalakan. Jaka asal tah riba, ampih. Jaka asal korupsi, ampih. Jaka asal manapal, manyogok, manarima, ampih. Ampih tadi pas sudah. Ampih sudah. Nomor tiga, mencita-cita di hatinya kada handak membuliki lagi sampai mati akan dosa karena samata-mata takut akan Allah. Nomor ampat, membaca kalimat-kalimat taubat seperti astaghfirullah wa atubu ilaih. Kemudian, jikalau dosa itu tadi meninggalkan yang fardu, contohnya sumbahyang. Satahun urang mukallaf kada sumbahyang, maka tambahannya diqadhalah sumbahyang yang satahun itu. Itu misal aja. Lamun dosanya itu berhubungan dengan manusia, seperti maambil hak urang, niscaya ia mambulikakan, menyerahakan hak urang itu. Ya ka tanah kalah bakasnya malalar, maalih patuk. Bulikakan ampun urang tu, bulikakan. Bulikakan. Sigra. Jangan kena aja jar nang baari raya. Kada usah. Langsung aja. Ya ka, tapi kadada pang lah di rumah sini, kadada pernah tahu mun di tanah. Maambil sandal urang, maambil handphone urang, maambil jam tangan urang, maambil Honda urang, sepeda motor, maambil kaca spion urang. Ada kalu di motor tu kaca nang di higa tu, kaca spion, napa? Nah, spion kah, maspion kah, napakah ngarannya, bunyi pion-pion jua tah. Bulikakan mintu. Bulikakan, jangan supan-supan, jangan malu-malu. Nah, aku tu nah, anu, maambil giti ikam, aku bulikakan, jangan supan-supan. Ini lamun handak bataubat. Lamun harta rakyat pang, sekian triliun bulikakan. Bulikakan. Jangan malu-malu. Bulikakan. Lamun sudah kada mambulikakan, lalu dicari jalan supaya dihukum, lalu siapa lurungnya nang cagar handak jurusan ka penjara, lurung sini, lurung sini, lalu ditapali barataan lurung-lurung tadi, ditapal, ditutup, lalu kada kawa jalan lagi. Umpama, nah, kasian urang nitu. Kasian, tadingding seumur hidup lawan Tuhan. Sumbahyang kada kawa khusyuk, karena khusyuk tu urang maingatakan Allah. Biar ilmu sagodang kada kawa khusyuk, dosa nang mahalangi. Jangankan handak khusyuk, mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum ingat lawan Tuhan aja, bah. Waktu nang usolli aja gin di muntung tabulik-bulik. Usolli. Astagfirullah. Nawaitu usolli. Astagfirullah, astagfirullah. La haula wala quwwata illa billah. Usolli. Bah, sudah nang iyaannya parak nang pargop, imam parak pargop sudah, parak ruku. Allahu Akbar. Hah? Lagi nang imam nang hanyar nang wajjahtu wajhiya. Hingga usolli, astagfirullah, usolli, astagfirullah, la haula, astagfirullah. Limbahnya sudah, fa idza faraghta fansab. Ya. Allahu Akbar. Jadi Fatihah kada membaca lagi. Langsung ruku. Urang baca subhanallah, subhana rabbiyal a'la, subhanal azim, kaya lah. Adanya sub, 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 sub. Jadi ujar kawan di higa, sup ayam. Nah, bawas-was banar itu, mapa lamun dosa. Kada kawa khusyuk. Jangan handak khusyuk ingat lawan Tuhan aja. Membaca Qurannya aja gin luput. Basudah tuntung Fatihah, lalu baayat ya, baagak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini orang, ya Allah aja kasih. Baagak membaca ayatnya. Kada tahu nang haram. Ini misalnya contoh. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Lagunya aja lagu urang Mamanda. Bacaannya luput pulang, gitu urang, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Gitu urang ni kada. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Maka tagur ja. Kiwang ah balaku. Ujar. Biarakan aja sudah kaya itu, mic-nya biar aja, jangan dimatii. Ih, belah balikat barataan. Nah, bulikakan Honda urang, sepeda urang, kupiah urang. Kupiah urang, urang datang haji. Urang datang haji, menjamur kupiah di dapur, di anu, bujur anu tu nah, tunggul dapur tu nah, diandak situ. Malam ari kada ingat, taputiki nitu, datang maling badua. Biasa jar maling, urang nang datang haji ni kaujuhan banyak narima tamu, musti guringnya guring mati. Datang inya badua. Kada bakupiah badua nih. Sikung di luar, sikung di dapur. Nang di dapur ni melihat kupiah ada, nang nyata aja jadinya sudah. Kupiah dipakainya, sangkan nang di luar, tuan hajinya nang turun. Nang ampun rumah, lo buka nang di luar, sangkan nang di dapur, ya kan? Tuan hajinya bangun, lalu memberak lawan kawal indah tapisah. Beberakan, beberakan, beberakan sampai cahaya subuh. Kalau dasar nur jua. Limbahnya ada nur subuh, inyawa keh, jar. Ijih, kau leh tuh. Jir. Jih, kau leh tuh. Napa? Jadi ada jua nang kupiah haji jadi maling lah. Hari Sabtu habarnya banyak banar maling. Hanya niatnya handak bacacuntan hari Sabtu, napa? Urang kan manukar, ada nang nukar itu, nukar ini, membuka kalu lawan selepe, dilihatnya lih maling, oh, baduit pang selepe, pak diambilnya, timbainya ka lain. Nang manarima ini kawalnya jua pulang, ujar habar pang lah. Nusia nang puluhan ribu tu dimapa mancarii? Jadi dasar niatnya jua tah datang handak bacacuntan. Honda urang lah handak dicontan, selepe urang lah, handphone urang lah, macam-macam, sandal lah. Bulikakan, ampun urang dibulikakan. Hak urang. Lamun kada kawa lagi pang mambulikakan atawa rasa sayang, handak mambulikakan misalnya lawan kacamata ini lah, anu, kadada lagi urang baulah. Jadi sayang macam apa? Nah, ini kacamata pian nah, ulun ambil, ulun handak ai mambulikakan, tapi ulun sayang, jadi ulun nah minta ridho aja lah, minta halal aja. Ayu ja, jar sidin. Nang sudah ketinggalan zaman itu kada apa-apa jua. Nah, itu. Situ aja dulu.